بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго: «المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا», – ян абунха. МагӀна хӀадисалъул: муъминчийила муъминчиясе цо бараб жоялда релълъунха, цо рукъ гӀадинаб жо бугониги, цо бараб жо. Цоцаца ккун гъоб рукъ букӀа, гъоб стройкаялъул гъоб букӀунеб гӀадин, гьагъадин муъминчиясе муъминчи гьагъадин вугила, цоцаца кколел чагӀи. Гъоб щай аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодин, живго чиясухъан, цо чиясухъан я исламалъе хӀалтӀи билълъунаро, я дуниялалъул магӀишат унаро. Гьелъ гъоб бараб рукъалъул букӀуна жинди-жиндир функция, тӀох цӀад биччангуртӀизе букӀуна, къедал рукъ хинабизе, щияб жоялъул букӀуна жинди-жиндир. Гордо тола гъолда жанибе канлъи бачӀине. Цинги гъоб гордо жиб тӀохлъун букӀине лъугьанани, я тӀох поллъун букӀине лъугьанани, диналъул вацал, гъоб гӀаксаб буссуна гъоб. Гъодинго букӀуна, диналъул вацазул, цоцаде ккей, щияс жинди-жиндир, жинда тӀад лъура-лъураб жоги тӀобан, гьагъадилан рукъ пайда босе бегьулеб жо букӀунеб гӀадин, гъоб жамагӀаталдасанги, гъодилан цоцазе ратулел муъминзабадасанги пайда босе кӀола. Нилъер аслияб задача щиб, диналъул вацал? Аслияб задача буго нилъер, нилъедасан цӀикӀкӀун пайда бахин. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «خير الناس», ищун лъикӀавила гӀадамазул, «أنفعهم للناس» вугила, ищун гӀадамазе пайда цӀикӀкӀарав вугила. Гьанчи муъминчиясе муъминчи кумекалъеги къварагӀунев вугонани, нилъеда лъала, гъоб ищун лъикӀав чи вукӀине кканани, нилъер цадахъ гӀахьаллъи букӀине ккола. Цадахъ гӀахьаллъи гьечӀогун, нилъеда гъоб лъикӀлъи цебе тӀезе гьабунги бажаруларо. Ищун гьединаб жоялъе лъикӀаб жо буго, диналъул вацал, нилъеца гӀелмуялдеги, гӀелмуялъул мажлисалдеги кӀвар кьей. Щайин абунани, гъоба малъула нилъеде цоцае кин пайда букӀинеб, цоцадасан кин пайда босилеб. Гуро, диналъул вацал, дуниялалъул жо, кинда цоцадаса кабек тӀезабила. Цинги цоцазул жо гъоб гуро, диналъул вацал. Ищун лъикӀаб жо буго нилъее гьагъаб ахираталда букӀунеб жо. Ахираталъул жоги абадияб буго нилъее. Нилъеда лъала, кигӀан халат нилъеца гӀумру гьабунаниги, ахир нилъер ракьул донкӀ буго нилъее. Гьагъаре руссин буго нилъее. Гьагъаб бакӀалъ пайда бахунеб жо тӀалаб гьабулел къагӀидаялда рукӀине ккола нилъ. Нилъер ищун лъикӀаб цоцае пайдаги босулеб, цоцаде пайдаги бахунеб, нилъее маслигӀатги бугеб жо букӀуна, диналъул вацал, данде ракӀари. Данде ракӀариялдалъун гурого, нилъеда цоцае пайда гьабун бажаруларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин гьабураб? Рузман букӀана, нилъее рузманлъун буго. Какде рачӀин буго, какде рачӀуна. Общий гӀидалъул как букӀуна, соналда жанир хӀежалде ракӀарула. Гьаб жо ракӀари, мисалалъе, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щивав чияс бокьа-бокьараб мехалъ хӀежги борхайила, бокьа-бокьараб мехалъ анкьида жаниб цо-цо рузманги байила нужеца, данде ракӀаричӀогон, нила абунани, нилъеда лъала буго ракӀариялъулъ пайда букӀин, ракӀариялъулъ пайда букӀин. Нилъер ищун гьаб ахирзаманалда машгьурлъараб жо буго, диналъул вацал, нилъ ракӀарула, ифтаралде ракӀарула нилъ къаси мехалъ. ГӀемерав чияс тӀасан суал кьола, гьеб ифтаралъул мажлисалъул нилъее бугеб пайда щибил. Нилъеца гъоба бугеб садакъа, къулгьуги, цинги кӀал ккурав чиясул кӀал биччаялъул гъолъул бицинаро. ТӀоцебесеб, диналъул вацал, гъоба бугеб нилъер пайда буго, гьагъара нилъ мажлисалдаха, бокьараб мажлисалда гӀисиналги чӀахӀиялги жоран рукӀуна. Нилъеца цониги бакӀ бихьизе гьабе, диналъул вацал, гӀисинал лъималги чӀахӀиял херал чагӀиги цадахъ жоралеб шаргӀияб мажлис гурого. Гьанчи гьелдалъун нилъее бугеб пайда щиб? Нилъеда лъала буго, гъол нилъеца телефонада жанир хьихьун ругел лъимал, нилъеца гьанире рачӀанани, лъимада лъала буго чӀахӀиял чагӀазул кин адаб гьабилеб. ЧӀахӀиял чагӀи ругеб бакӀалъ жинца щиб гӀамал хӀалтӀизабилеб. Гъол жеги чӀахӀиял чагӀиги рихьичӀел, жеги телефонахъа ригьинчӀел лъимал, гъол эбел-инсуца гъура телефоналда жанир наркозалдаги ккун, рорчӀун гьанирегун рачӀарал лъимал, тӀоцересан дагьал квеш хьвадула гъол, гьеб жо букӀуна. Амма эркейилан, диналъул вацал, чӀахӀиял чагӀазул адаб гьабизе башлагьула гъоз. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда буго: «ليس منا», жидехъа гурилаха, «من لم يوقر كبيرنا ولم يرحم صغيرنا». Жинлъа гурила, абула буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир умматалдаса гурила кӀудияв чиясул адаб гьабичӀав чиги, гьитӀинада гурхӀинеги гурхӀинчӀав чи. Хал гьабе, диналъул вацал, цохӀо мажлисалъул гьагъал лъималазе чӀахӀиялгун жораялдалъун бугеб пайда. Жинца кӀудияв чиясул адаб гьабунейила вуго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда, гьев чиясе гӀумру кьелила гьедагӀанго гъосулги адаб гьабизе букӀине. Хал гьабе, лъималада адаб лъала буго цадахъ жораялдалъун. Лъимал мажлисалда, ифтаралда букӀа, гӀахьал гьарунгутӀиялде вачӀуна цо-цо чи, бегьилищха, диналъул вацал? ГӀахьал гьаризе ккола. Лъималада бихьизабизе ккола кӀудиясул адаб кин гьабилеб. КӀудияв чиясги гъоздехун бугеб жиндирго отношение бихьизе гьабула гурхӀулеб куц, кӀиясего гьеб пайда буго, диналъул вацал. Гьединго, диналъул вацал, гъоб мажлисалъул цойги пайда буго. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда: «من رد عن عرض أخيه كان له حجابا من النار». Щив чи вугонаниги, жинца жиндир диналъул вацасдасан гъосда гӀайиб чӀвалеб жо нахъ чӀванани, леб нахъ чӀвараб жо гьасие хӀижаблъун букӀинила жужахӀалдаса. Гьелдаса кӀудияб пайда щиб букӀине? Гъоб нилъер ракӀарараб мажлисалда чанги чи вачӀуна, диналъул вацал, гъоб мажлисалъе пайда гьабизе гуро, мажлисалъе жинда бажарараб зарал гьабизе вачӀуна гъодинав чи. Кинав вугонаниги, диналъул вацасда гӀайиб чӀвазе букӀа, диналъул вац какизе вукӀа, питна гьоркьобе кьезе вукӀа, гъодин вачӀунев чи камулар. Гьанчи гьагъадинав чиясе, диналъул вацал, хал гьабе, цо-цол жаваб гьабун, дуца гьеб жоги абуге, дуца гьел диналъул вацалги рикьизе гьаруге, ледин абизе кӀварав чиясе щиб бугеб Аллагьас кьола? Аллагьас кьола буго гьесие хӀижаб. Щиб хӀижаб? ЖужахӀалдаги гьесдаги гьоркьоб букӀунеб хӀижаб. Гьединаб шанс, диналъул вацал, мажлисалдаги гӀахьаллъун лъие щолеб жо? Нилъ руго мажлисалда гӀахьаллъиялъул, цадахъ рукӀиналъул пайдаби рицуна, диналъул вацал. Гьелъ диналъул вац цӀунизе нилъ хӀинкъизе бегьуларо, диналъул вацал. Нилъее гъолъул кутакаб пайда буго. Гьединго цойги мажлисалда гӀахьаллъиялъул, цадахъ рукӀиналъул бугеб пайда щиб? Нилъеца кинавниги чиясе амру бил магӀруф ва нагью гӀанил мункар гьаби, лъикӀаб малъи, квешаб тейила аби. Хал гьабе, диналъул вацал. Амру бил магӀруф, лъикӀаб малъи, квешаб теги, боцананила гьаб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоги, гьебги. Гьеб амру бил магӀруф, нилъеца чиясде лъикӀаб малъи, ралъад батанани, хутӀараб жойила, гьагъаб ралъдалъ чураб рукӀкӀеналде бахарагӀанасеб жо бугила. ГьедагӀанги кӀудияб даража буго лъикӀлъи малъи, квешлъи те. ГӀемер жо кколаро, диналъул вацал, абизе, нилъеда бажарараб жоха. Цинги гъибат гьабуге, цинги хӀажат гьечӀеб жо бицунге. Гьелда рекъонха цо щиб бугониги, гьелда релълъараб жо абунаниги, гъоб амру бил магӀруф, лъикӀаб малъулеб агьлуялъулъе ккола. Амма асда лъазе ккола, диналъул вацал, жинца гьабулеб жо. Жиндир мурадги тӀобазе, цинги цо чиясда гӀайибги чӀвазе, жив амру бил магӀруф гьабулев вугилаги абун лъугьанани, гъосие гъолъухъ Аллагьасул рахъалъан рикӀкӀалъи гурого гьечӀо. Гьабулеб жо, диналъул вацал, Аллагьасе гӀололъун букӀине ккола, Аллагьасе гӀололъун гьечӀеб жоялъул цӀакъ дагьаб пайда букӀуна нилъее. Аварагасул хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-муъмину юхӀиббу лил-муъмини кама юхӀиббу ли нафсигьи», – илан абун. Муъминчиясе бокьулила, муъминчиясе жиндего бокьулеб гӀадилан. Гьанчи нилъее нилъедаго гӀайиб чӀвазе гӀадамазда рагӀунаго бокьуларо. Нилъеца щай диналъул вацасда рагӀунаго гӀайиб чӀвазе кколеб? Диналъул вацасухъан гъалатӀ ккун бихьанани, вачун отдельногун абизе ккола, диналъул вацал. Сахада цебе бадиб чӀвай гьаби, гъоб насихӀат гуро, гъоб буго гъосда бадиб чӀвал гьари. Гьединго мажлисалде ракӀараралъур нилъер цоцалъ гьуинлъи бачӀуна, диналъул вацлъи бачӀуна. Нилъеда лъала Аллагьасе гӀололъун цоцае рокьарал чагӀи, гьезул букӀуна даража доб ГӀарасат майданалда сахав чи гӀотӀолъ тӀерхьун гьадаб захӀмалъиялда ругеб мехалъ, гӀаршалда сверун гьезул тронал рукӀуна. ГӀаршалда сверун. Дуниялалъул агьлуялда цӀваби рихьулел гӀадин гурого гьел рихьизеги рихьуларо. Гьеб буго, диналъул вацал, Аллагьасе гӀололъун ракӀарун, Аллагьасе гӀололъун цоцае рокьарал чагӀазе бугеб жо. Гьелдаса кӀудияб пайда щиб букӀунеб, диналъул вацал, нилъее мажлисалда гӀахьаллъанани? Мажлислъун рикӀкӀуна, диналъул вацал, нилъеца балеб рузманги, нилъеца гьарулел ифтаралги, нилъеца гьарулел цоги мажлисалги, гъолда рекъон кинабго жоха. Амма жив гӀахьаллъиларин, жинде гьеб хӀажатги гьечӀин, жив гьелде ккарав чи вугила абунани, гьанчи Аллагьасда гьесул иш лъикӀ лъала, амма тӀасан балагьун цо гӀемер лъикӀлъи гъосие гьечӀеб гӀадинаб жо букӀуна. Гъо мажлисалда нилъ гӀахьаллъани, диналъул вацал, нилъеда гъура цоцазда лъала, цоцазда лъалев чи хванани, гъо вукъизе уна нилъ. Нилъер хал гьабе, диналъул вацал. Бугеб унти буго. Жаназа букъизе ина цо жамагӀат букӀуна, гведе кӀан хьихьун цойги жамагӀат букӀуна. Чанги букӀана жаназа букъизе инаго, жаназа букъизеялдаса цӀикӀкӀун чагӀи дида нухар гьанир дора чӀун рихьула. Гьанчи гьеб жо, диналъул вацал, бусурбабазул тӀабигӀат бугеби, маргидеги руссун жаназа букъизе райинчӀого. Гъол къватӀир ругел чагӀи рузманалдагӀаги гӀахьаллъулел рукӀараани, цо гьитӀинаб мажлисалдегӀаги рачӀунел рукӀараанани, гъозда лъазе букӀана жаназа букъизе жал ине кколеблъи. Бусурманчиясул хӀакъцин тӀобала гьечӀо гъоз. Бусурманчиясул хӀакъ щиб? Гъос салам кьуни, салам нахъбуссине гьаби, унтида гъосде щвезе ин, гӀахьадида гъосул жаваб гьаби, гьединго гъов хвараб мехалъ гъосул жаназа букъизе ин. Бусурманчиясул тӀобалеб хӀакъцин тӀобазе кӀвахӀаллъула руго нилъ. Щай? Нилъ мажлисалда гӀахьаллъуларо, бичӀчӀунарого, жалго ругеб бецӀлъи лъаларого. Аварагасул хӀадисалда буго абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман шайягӀа жаназата», щив чи вугониги жинца жаназа нухда регӀанани, гъода хадув анани доб букъизе, فله قيراط من الأجر. Гьесие цо къират бугила кириялъул. فإن وقف حتى تدفن فله قيراطان, ила абула буго. Амма гьев доб жаназа букъизегӀан чӀанани, гьесие кӀиго къират бугила. Къират щиб, диналъул вацал? УхӀуд мегӀергӀанасеб жо буго къират, долъул размер. Мадиналда рукӀарал чагӀазда доб УхӀуд мегӀер бихьана, доб нилъ тӀаде рахунеб доб гьитӀинаб гохӀ гуро, диналъул вацал, доб. Доб сахаб, доб мегӀер буго, доб нилъеда бихьулебщинаб территориялда бугеб, долде абула УхӀудила. Именно доб чӀор речӀчӀулел чагӀи рахун рукӀараб бакӀ доб гуреб доб, доб сахаб буго доб, додагӀан кӀудияб кири борчӀун ккола буго нилъер. Щай? Мажлисалда гӀахьаллъун гӀелму тӀалаб гьабунгутӀиялъ. Бегьилищ, диналъул вацал, нилъ жаназа букъизе инаго гведе-кӀанги хьихьун рукӀине? Бегьилищ нилъ? Цо къоялъ нилъ молодаги лъун инаго, щивав чияс пикру гьабе, диналъул вацал. Нилъги лъезе руго гъо молода. Дова тӀасан, молодасан ургъизе вуго мун гьагъал чагӀи щибуладайин гьагъарайлаги абун. Гъодинаб къо тӀаде бачӀинелде хӀадурлъи гьабизе ккеларищ, диналъул вацал? ТӀаса-масахъа хвалил жоги тун, мехтарал чагӀи гӀадинанги абун нилъ кидалъагӀан рукӀине ругел? Ригьине ккеларищ? Жаназа букъиха, гьанчи гъоб жаназа букъизеги рачӀинчӀого. Дица цӀехолелъул гъоб чи хварал чагӀаде. Гьанчи балагьалъе ккун рукӀуна гъоре зигар гьабизе хьваде. Гьасул зигар лъие къварагӀун бугеб, диналъул вацал? Кверги бачана, цинги щибила хабилебила, гьал я дугӀа гьабизе лъаларо мунагьал чурадада, лъугьана, цинги щибила хабил. Зигар гьабиялъул адаб гӀаги, цо дугӀа гьабигӀаги, цо лъабго, цо алхӀамги лъабго къулгьу цӀалигӀаги, гъодинаб жоялдаги пикру гӀолар. Щай гьадин нилъ ккарал? Мажлисалда гӀахьаллъунгутӀиялъ ккана, диналъул вацал. Гьединго цойги буго, диналъул вацал, доб нилъ, доб мажлисалдаги гӀахьаллъун, нилъер цоцалъ гьуинлъи бугонани, нилъер дов чи хванани, досул хабаде ине нилъее бокьула, зияраталъ ине бокьула нилъее. Нилъ уна досул зияраталде. Гьадав хварав чиясги рачӀарадасан рекӀел гъейги босулеб букӀун бугеб хӀалалъ. Досие нилъ рачӀиналдалъун пайдаги букӀуна. Амма нилъ цоцалъги гьуин гьечӀонани, мажлисалдеги рачӀинчӀонани, диналъул вацал, нилъее гьелъул щиб пайдаха букӀине? Нилъее гьелъул цӀакъ пайда букӀуна. Нилъ инаро хабаде, нилъер хабадеги рачӀинароха. Хасго, диналъул вацал, нилъер цӀакъ тох букӀунеб жо буго эбел-эмен хварав чи. Эбел-эмен хварав чи ватула, гъоб кӀал кколеб сордоялъе, що биччалеб сордоялъги хабалъе инеги чӀун, сахаб соналъ хабалалде жанивеги лъугьинчӀого. Рузман къоялъ эбел-инсул зияраталде арав чиясе гӀумра борхарагӀанасеб кири букӀуна, диналъул вацал. Я эбел, я эмен хун ватана. Гьединаб кири борчӀун тезе нилъеца бегьилищ? Нилъеца эбел-инсул хӀакъ цӀунун гьечӀонани, гъозул адаб теги нилъеца гьабун бугонани гӀолохъана мехалъ, гьагъазе хабаде хьвадун, дугӀа гьабун, гьагъадилан нилъеца къол хун хадусалалъ хӀукъукъал цӀунананила буго, нилъ эбел-инсул адаб цӀунараллъун гьарулел ахираталда. Щияб рузман къоялъ нилъер доб хабалалъ, диналъул вацал, гӀемерав чи вихьизе кколаха, вихьулев вугонани. РачӀунароха гъол. Нилъ рачӀинчӀони, диналъул вацал, нилъер хобалдеги чи вачӀунаро. Щайин абунани, нилъеда лъазе ккола: дун дирго эбел-инсул хобалалде инаго, дица вачуна цадахъ дирго вас, дир вугонани. Дир васасда лъала букӀуна, гьадав жиндир эменги хьвадана гьадаб хабалалъе живги кколевлъи хьвадизе. Гьавги хоб бихьулелъул вачӀинчӀони жиндирго эбел-инсул, гьасда ккоге, дов нахъа тарав васас жинде доба пайдайин гьабизе бугеб, гьабуларо, диналъул вацал. ЛъикӀлъиялде нилъеца гъов Борец, боксёр ругьун гьавулев гӀадилан, гӀадан ругьун гьавизе ккола лъикӀлъиялде, радал къаси къаде чӀечӀого. Цинги босула гъосдасан пайда дуниял-ахираталда. Гьаб буго, диналъул вацал, нилъер мажлисалде хьвадиялъул, мажлисалда цадахъ гӀодор кӀиналъул ищун дагьаб пайда. Ищун дагьаб пайда. Нилъеца гьалдасан пайда босе ккола, гӀахьаллъизе ккола. Нилъер, алхӀамдулиллагь, Рамазан моцӀ буго, гьанчи ахиралде бакӀарун буго, нилъер тархӀида вукӀуна лъабго ряд гӀанасев чи. ЦохӀо гьаб кӀудияб машгидал. Хал гьабураб мехалъ, диналъул вацал, гьедагӀан чиясда богол какде вачӀине кӀола буго. Гъоб Рамазан моцӀ лъугӀиндагин бегьулел богол какде хьвадизе. РачӀана, гъобго жамагӀат бана, богол как ана. Бащдаб сордо борчӀаралъун хъвала буго гъосие. ВачӀуна нужегун. 15 минутани банани, гъосие хъвала буго тӀанчида гьав чияс бащдаб сордо борчӀанайил. Амма рогьалил какде вачӀанани, гъосие хъвала буго малаикзабаца гьав чияс сахаб сордо борчӀанила. Гьагъадинаб дармовый кири борчӀунги тун, цинги ахираталда чӀорого хутӀилаха. Ахираталда бухӀилаха ракӀ, ракӀ бухӀун пайда гьечӀеб мехалъ. Доб ахираталда магӀулъун биялъгун гӀодилила гӀадамалила руго. Дол щай гӀодулел биялъ? Жедеца гьабураб эсукъаб жоялъул ракӀ бухӀиялъул кутакалъ. Чиясдайила жинде кьураб гӀакъуба, гъол забаниятаца вехъерхъиги, гъоб жужахӀалъуве рехиги, гьагъаб жоцин, гьагъалде регӀиларила чийила вуго, гӀемер палгъан хутӀун, жинца гьабизе рес букӀараб жоги гьабичӀогон, дагьаб жоцин гьабичӀогон, жив вачӀараб куцги бихьун чӀого. Гьагъаб къо, диналъул вацал, нилъеде бачӀинелде хӀадурлъи гьабизе ккола. Мажлисалдаги гӀахьаллъизе ккола, рузманалдеги рачӀине ккола, гӀилмуялъул дарсидаги нилъ рукӀине ккола, лъалареб жо нилъеца цӀехезеги ккола. Общий кӀудияб мажлис гьабулеб мехалъ гъореги рачӀине ккола нилъ. РачӀинчӀонани чӀорого хутӀилаха. Аллагьас нилъ киналго гьареги, доб ГӀарасат майданалда авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб Ливаул ХӀамдалда гъоркь рукӀунел агьлулъун. Кинаб гӀамал нилъер батананиги, диналъул вацал, нилъ, нилъер жамагӀат Аллагьас гьабеги, доб хӀисаб-суал гьечӀогун алжаналде лъугьунеб агьлулъунги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.